Konden gelah medal, tepuk tangan, pang meriah. Eh, tepuk tangan dulu. Pang ini bawaan gelah medal, dadi nateng rap dini di Manoratna. Ampura Ida Dané makasami, yén niki tan tepuk tanganan bisa nguung pesu. Adi nguung pesu? Nunas tepuk tangan buat biar meriah, pang payu pesu Déwa Agung. Oh. Tepuk tangan. Pang itu. Sampun tu, sampun. Siaga, cai. Nggih. Terus. Turun bangun dari mana itu? Ayo, tu medal, medal, medal tu. Tepuk tangan yang meriah. Ya, ya, ya. Wah, ini adalah Agung Ketut Rai. Sing ngidang sirep. Gelah sing ngidang sirep, kangenahan dini tumben dadi raja jani. Ada tumben tu dadi raja. Biasane tukang parkir cuma. Sing dadi patih tu biasane. Eh, ini manis nih. Oh, manis. Wih, ada lantang saja kancut. Eh, udah main apa ci kancut gelabin? Bentuk tiang icén tu kancut tu, eh. Ciri raja sugih, kancut harus 3 meter. Oh, raja. Ida Déwa Agung harus nyajah tidak di kepala. Sebenarnya, ulang lagi, ulang. Mriki, Pak Ketut. Weh, sing nyak patuh itu, sing nyak nyaman, sing. Weh, kancut cangé. Ija tu boleh kancut kéné di jalan pedapur di Meranjang tadi. Kau wastra di Gedong Dangin ke Jemak. Ayo, Bu. Aduh. Duh, duh. Jak dadi adi, duh, wastra Balé Dangin bakto, duh. Ibi ujan-ujan. Iya. Wastra gelah né, gén. Belus tu kelamis pang mumpuk kaput, gén. Aduh, itu wastra Balé Dangin, iya. Menang, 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 aja tekan naik. Ijo tutup kancut ini. Nah. Sekanan nang alih, sekanan. Sekanan alih deh. Sing dini. Wah. Ni lato-lato ada ni. Duh, duh, ijo duh. Ngejang kancut nih kok. Oh, niki, niki. Udah itu. Nah. Tepuk tangan, baru tangan. Iya kan? Pantes, Bu. Né apa raja blimbing geles? Engkén pantes. Raja buluh. Raja buluh. Kéné, nasi, kéné nasi belék. Apa nasi belék? Raja bubuh. Itu, Bu, Cina. Apa? Né, Bu, nyak yang dadi raja. Mén, aduh, lah, kété. Ada Cialo dadi raja. Wah, tuh. Ngenang sama payas kan, uli jam 11 tengah hari, yo. Tapi semua belah ini. Nah, yang betul. Kok ini kemo? Adi kemo, Ci. Mai. Oh, oh, oh. Dah, Mir. Bung, niki dia mriki. Yén gelah kemo, Ci mai. Oh, nggih, makin niki dia dong, mriko. Niki dong. Kéné, Ci, otak Ci bolon Ci, boh. Nggih. Nggih, dadi raja, pas lain Ci mitis, yén gelah nak mula keturunan raja. Oh. Sira nikang tu keturunan raja. Liu nak mau balik, oh. Cek, bae ora cerita nak, cek, bae, sokan. Ya, ngeraos, ngeraos, mumpung niki diajak. Niki, nah. Ngeraos, niki. Kan ae. Niki. Kéné. Untuk berabe. Gelah sebenarnya inget ya né. Nggih, ngraos, ngraos, mun patut nggih mriki. Salah ci sing ngawag. Nggih, nggih. Pakéweh gelah dadi raja saja gelah nggih dini. Berarti, nggih. Nggih, ngerti itu. Nah, dadi raja harus bisa ngéngkén ngisiang gumi itu pang bisa tegas. Negak, negak. Sing ngidang. Ini. Nih, ijo kéné. Tubén negak bén majujuk. Pelih sing alus bunyin situ. Ngapi? Tubén malinggih, bén menék gitu artinya. Oh, tubén malinggih, bén menék. Jelas dibanding orang cicing singa dadi asu menyang jani. Ngapi? Cicing singa ci, asu menyang ci, pang alus. Napa kénten kemudian ajangan, ada yang penyurianan banteng? Enggak ada lagi tuh. Telur mata sapi. Aduh, ngapi? Raos, menang, raos, menang, raos. Iya. Raos, raos, menang. Kurang jam itu loh. Salah raos. Napi? Salah ngucap memori. Ah, napi? Jangan cakap nak. Stres-stres mo. Ada nak stres ngaku saja. Jadi dadi raja buduh. Tapi nak dini sing ada nak buduh. Ada sing. Didian buduh. Oh, nggih, tuh, ampun. Ini dah. Napi, napi? Cenah apa, Bang? Kalau berangkat, terus selesai. Wéh, enten itu, Pi. Kami tuh mau nyén sepi, wau ngeraos. Sebenarnya. Iya, iya. Oh, mriko, mriko, pang sepi, pang sepi. Pasti ordo sekan. Sing dadi uyut. Oh, nggih. Siap. Sekan né, sekan pasti sepi, sepi. Wes suling ini belakang hari kemes wong sepi né. Jadi, nggih. Jadi ngentut ini. Napi lu, napi? Hah? Ngentut. Kéngkén? Siap. Duh. Yén nak ngentut nika nak ten ngomong. Coba nah. Aci sekan ngentut cek. Tadi gitu, Cik. Héi, amah liak, Cik. Eh, tuh niki sering mendengarkan yang namanya berita-berita tidak pasti. Oh, berita-berita pasti apa? Dini kan di Abian Center, raja kena entut. Ya, eh, tuning niki. Nih. Tuning niki. Uning, uning niki kan api? Ini adalah bentuk bagaimana kebulatan tekad kita untuk ngajegang seni budaya Bali. Pas wayah tuh bola tuh. Jenis bentuk. Jenis bentuknya bola. Situ sebagai isian-isian meja. Ini dua bola. Ah. Ses. Ketika kita satukan, Ya, tepuk tangan, tepuk tangan, Sakti. Wih. Jangan pernah kita mau dikotak-kotakan oleh informasi-informasi yang tidak baik atau berita apa? Berita hoax. Apa? Hoax. Hoax gitu nah. Ah, hoax. Tuh, tuh, hoax, hoax orang. Maka dari itu, Hah? Kita harus tetap yang namanya bulatkan tekad kita untuk ngajegang seni dan budaya Bali. Hei. Dia malu, Pak. Apa mula dua gitu ya? Dua, ci dua, ci belum. Tuh, ngajeng tiang inggih. Yén menata busana sesuai dengan aturan pemerintah, ya sekarang tata busana waé. Nih, pakaian raja. Oh, masentang, masabut, makamang. Dan mesti ngabatun. Nih, artinya peninggalan sejarah. Peninggalan sejarah. Tapi ini kok. Jauh ke satu. Oh. Toleh aja. Ye. Oh. Ye, jangan di sama sentang. Ini adalah simbol untuk mengikat apa itu? Mengikat pakaian. Ya, mengikat pakaian. Mengikat pakaian. Ya, betul dia punya. Ini adalah simbol untuk ikat keegoisan kita. Keegoisan. Ah, ikat ego kita untuk apa? Untuk yang tidak namanya menjadi egoisme. Baik saja. Tawang, yén selem warnané berarti kita masih terbelenggu. Sing. Api? Saja tongosné. Api niku? Betara Wisnu ya déwané. Betara Wisnu. Jadi Betara not apa? Petang-petang mati. Tungin tuh niku. Aing blas. Oh, blas. Jangan pernah kita buta akan informasi, marilah kita melek akan informasi sehingga ingin. Nengin. Saya nengin. Jadikan ini penuh dengan warna. Aduh, hebat. Jadikan Bali penuh dengan warna. Karena Karena apa? Sesuai, kalau pemerintah aja yang bekerja tanpa didukung oleh masyarakat, apalah artinya program pemerintah? Kita harus melestarikan barang-barang rongsokan menjadi produktif. Marilah kita lihat celanaku. Jak meringis yang tu. Kéné udah itu pas mengamalkan program pemerintah bersih-bersih sampah. Ibi jangan bersih-bersih, makin ngigal ini. Ada spanduk melenceng ke angin, jangan celana. Dan tu bos pahit tu atas tanah itu. Coba cingan tu, Pak. Nih, Ratu spanduk nih, Raden. Aduh, Ratu. Yang penting kanggo ngigel kan saksi. Nah, tapi itulah, marilah kita bareng sama-sama menjaga kebersihan Bali dari sampah plastik. Yo. Jelas memang contoh. Memang contoh, ya. Kalau dokter satu anu. Tapi ini téh unduk gelah dadi nateng rat ini di Manawaratna. Manawaratna, nggih. Jani pakéweh gelah sugih, ci jasa sugih. Tapi gelah bas dulur indri, oh, gelah nak demen-demen gelah apa? Tapi maklecan, matajen. Yé, jati nika tu. Wadah tu, ané tajen berdarah niku kan. Wadah. Se. Bukan. Kéné udah. Napi itu? Gelah ada nyilih pis. Hah? Hah? Aduh, raja nyilih pis. Aduh. Éh, pensiunnya Raja Rahayu. Hah? Hah? Ibi ketuan bangké ibu 50 juta buat gelah salah meto. Jadi gelah sing juari pun kéngkén cara ini. Silih gelah keluihan dua kali lipat. Pidan cang nyilih 300, cang né ulian cang 13. Ulian tu udah dua kali lipat. Dua kali lipat. Yén sing nyilih 300, sing nyilih 300, kerulian 13. Kanggo nyén tu konén pragat, raos gelah. Oké. Kanggo nyén 13, jadi ini cuman 300 13. Udah itu. Hah? 300 13. Sama 50. Hah? Sama 50 boleh. Yén menang di tajen. Yén kan? Apa kiso léklék? Kiso léklék. Tu murah dina. Gelah dot bingung gelah dijo nyilih pis. Hah? Gelah kang aing tajen gedé dini. Gedé parah. Apa ini? Apa ini? Apa sing ada? Mula seket, ngan seket ngan raos. Gelah bingung né dah. Hah? Betul bingung? Aduh. Menawa Ratna sing kuang dina, duh. Gelah sing kuang tai dini. Itu nang misi. Kasiung, bos ya. Jangan bilang ai. Sing kuang. Oke, oke, oke. Aduh, kan madué ATM. ATM. ATM berjalan. Kan? Iya. Gitu. Iya. Ibun tu, eh. Iya, ibun tu celak-celak. Pesu pecina. Kan? Iya. Bener sugih ini, yo. Berarti saya mungkin nyelak ibu pesu besok. Belum sih nemu ibu, alih ibu lah. Tapi? Nah, celak ya ibu yang jadi. Bagus sugih. Asli. Soleh, soleh, ibu. Ibu. Lah, pasti di taman. Sampun suwida karya, ikanan jagat niki Manawa Ratna. Sida dadi panyujul di madan. Tumawis kang rat kabeh kesayan kang bapa nahan prayudana. Kraos. dadap kerja. Apa né madan kemerangan, kemelaratan jagat, suba madan kepucengan. Apa buin lantas di madan di kangkang? Bulan basa Bali ngadunggil warsa, ngadunggil bulan Fébruari, Sad Kerthi Loka Bali. Tri Hita Karanané suba jangkep bantu. Bahkan nyalaran. Ira matiang di sajeroning masyarakat. Juara. Itu masih bekas. Né ngajak pepatih satunggil ajak peparungan, jeg pragat ngimpas. Mula saja cara raos beliné pisan. Ada né melah dini di wewidangan jagat Manawa Ratna né sing jadma. Mula sangkaning pasuécan Ida Wan Angki Angkuh marep tekén panjak-panjak. Panjak-panjak sida bakti. To mawinan sida manunggal kaula kelawané. Nyén lanang to, kadén sabidang pangabih, pepatih makejang ngelah gawé. Sing pedas dingeh tiang para. Munyin beli misi matangu kéwala, apa tangu kéwala nemu beli. Hah? Nenek, nenek malu. Artiné apa pekong beli makejang seperti mana? Sing ja makejang bakat. No. Jani galah peparuman lan harian dua tiga. Bingsep satuan to. Ah, yén suba kéto. Yukti kalintananga titiang pangabih duwé. Antenang wisata wijil kepodawa medalé saking Puri Barat. Rumasat kadi pemikiran Ida Sang Hyang Indra, wijilé saking Indra. Kabéh raris antuk pangabih para sujana sané kaitan duwé utama. Inggih, kémaon wénten pinunas titiang. Medal kepada wénten kadi mangkin menawi wénten bebaosan. Wénten titah patut kadi beri titiang, pinandé ngurus kepada hotel. Nawang-nawang titiang Ratu Déwagung. Sayuwakti madaging kadi atur beli titiang. Jani narkama yang titiang sampun medalan palungguh jaba ida dua. Waluya kadi linggih Ida Sang Hyang Durga misa cura margi. Ritatkala sida ngasor meseh sami, ten wénten sami pada tangan. Paman, Paman Patih Agung Manik Geni, kéto masih Paman Anoman Toya. Wih, yén suba bang ngajung, jadi langit telung lian Paman anaké buka gelah. Bes tegeh ke Paman, bes tegeh. Ulung lantas gelah buka. Kepringsek gelah padidian. Boya wénten manah titiang kadi sapunika. Mamuji-muji kadi linggih Cokor Déwa. Wantah titiang kawiaktian. Sayuwakti punika kadi atur olih titiang Ratu Agung. Paman, saja buka atur, Paman. Pamekas di kayun gelahé, Paman. Madugdug-dugdug kadi rasa liang gelahé, Paman. Tawang, Paman, napi sané mawinan? Napi sané mawinan? Paman, yén alih téh uli aji kamertan, kawibuhan, tur maning arta brana, masasah maliah kasugihan gelahé dini di jagat Manawa Ratna, Paman. Kadi rasa gelah masasah. Tuh, nyén, Paman. Yukti kadi baos Cokor Déwa. Ten ring panjak niki ring Manawa Ratna manten Cokor Déwa daneng mapaica. Kantos ratu-ratu penyandingé wibuh gumanti wénten bantuan saking bansos Cokor Déwa. Benar, makami jajaran Cokor Déwa, wénten bupati niki ngasang dinas. Wénten saking niki ngarsayang proposal kapaica. Men dija malih. Yén ten kadi sapunika Cokor Déwa pacang makarya inggih. Pang wénten Cokor Déwa ngaosang raja diraja, ratu mapan ratu. Beneh saja, Paman. Kéwala kéné. Dong-dong pabianan gelahé dija, Paman? Sing maan Paman matur. Iya, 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 Bu. Boleh demi, ya. Nang dija Ibu, tamilah-milah tiang lah Ibu. Milah-milah ija lén cening Ibu, milah ija lén cening. Yang bingung ngerasa Tuhan pengen. Celak tuh, celak. Yang apa celak-celak aja bunyi ya? Eh, Ibu kan celak tiang ni. Melang nak ci negak. Pura tua, pura tua, pura, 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 pura. Nih. Nak dija sujatiné cening uli tuni? Tiang nak anu, nak truna sing tuang ngelah lada, tiang bos sabis duit, tiang dos tunas jina tu. Nih, Ratu nih. Aduh, sakit. Oi, sakit, sakit gimana? Mara saja deh. Kemarin dibuang ibu ngomong cening pipis 50 juta ija apa cening? Bu, jati bu ngomong tiang jina. Tabang tiang motor bakalah. Nak sugih napi, bocor ibu sugih, bocor ibu, ibu motor Belanda. Sira toh ibu, tiang putra ibu setunggal. Wéh. Eh, sing tiang lak, bejak tiang ibu nak. Wéh, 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 tenang tuh. Ampun, ampun bejak kok. Adi ci repot, nak cang lah ibu, eh. Ampun bejak kok. Kemudian. Celak. Nih, cici lo aja-aja pada gelah itu. Pamit sang lugra titiang matur ring jeng kadi mangkin. Kadi asapunika pinunas Ida Yanak ngarsayang jinah ring Cokor Déwa. Masa nyén Cokor Déwa mlipitang pisan. Élingang, putrané adiri wantah Ida Anak Cakung sesuunan titiang. Ring dija malih pacang mapica. Kénten sayan mangkin wéh, picané pacang kadi ring Ida Yanak. Majanten sayang énggal kayun Ida ring masyarakat. Sing kéto. Paman Agung mara tok. Nggih, Agung mara tok. Eh, nih, pang tawang cening. Cening lihat nginar gamayang ibu cara apa tawang cening? Cara nyemak baas di bulu nih. Setata nyelong, nyelong, nyelong dong cening. Sing lantas cening bisa dimunah, bola selong cening. Yé. Dados kénten ibu ngocana, sira toh ibu. Tiang putra setunggal. Ini saja jani ibu nu seger, cening nu seger. Mani puan lingsir ibu nyén daging cening pipis. Kayang nika itungan mangkin, mangkin itungan. Hah? Nih, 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 bajajan paman, nih, nih, nih. Kéné penadén pianak lah. Aduh, ngawak titiang. Kantos kadéré-déré dé anak kabaos, ya picayang. Tapi artiné jinah kelembutan itu. Pidanten mamitang lugra titiang Ratu Agung. Tiang kangkat titiang ngamet matur ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Sampunang sami daging nu minakadi cekayun Ida Yanak Ratu. Bilih-bilih jinah sané kapica jagi kanggén majuta. karma. Kadi daging sastrané maos. Yan adruwayaken ikang arta yadnya kini tan wenang pinaka karma. Sampunang, sampunang. Om, nénék lalu. Isin lontar asal ngeliak uli di Cadik Anoman. Yan ana adruwayaken arta yadnya kini. Kéngkén kelek atur pintunian. Ida Anaké Agung Putra Diri. Yén nyén ben tu bujang jangkang. Yén anom lén. Cara main baju sikut di awak, kenapa? Yén di karang kepatihan, sing ngambil apa? Pantas. Paman! Kéngkén, Bu. Yén cukup, Bu. Wibuh ngadu ada, wibuh bala, apa? Masa nyem, ya anak, pacang ngambil mas dan kepaica. Paman! Paman Patih Agung! Paman Anom! Apa garang Paman to? Bes nya kala ada gelah dini madiara Paman juara, Paman juga keto. Juara Paman keto. Nyén, nyén dini diara Paman, nyén. Saling pekerasan munyi keto. Eh, brengsek. Lah, pianak memotong kita. Cundang nih, kene. Cening sot jani makai keto. Sot montok memotong. Sot montok cening uler irian ceningnya. Oh, terus kénten Ibu Maraga. Ya. Waduh, Ida Anak ngerem alam ajang urip medana-dana ring panjang. Ya, percaya. Paman, nang siap malu, Paman. Nih, pesaket cening. Putran sanumbal boleh sayang. Bes keras Ibu ngaplok dia. Cening masalah gitu. Mene. Eh, Paman cening penyeledi di jagat penawaran. Jadi ibunya Paman, oh. Oh, jadi, jadi. Paman cening penyeledi, Bu. Jadi, cening lakar karyanang Ibu puri anyar. Ada nempun liu wénten puri. Puri Raharja, Puri Guna. Puri, puri. Puri Wisma itu kalau banyak karyané. Itu. Inggih, mangda sayang-sayang lengkok makejaran Puri Menawar oleh Bapak. Bang Len, kénten, Bu. Inggih, titiang setuju, titiang setuju. Setuju. Inggih. Orang Agung murut to. Tawang, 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 titiang Ratu Agung. Yan kamanah antuk titiang sampun malih Cokor I Déwa ngarya puri anyar. Kadi asapuniki sampun jimak kawéntenan puriané. Cokor I Déwa madué putra sing kasih. Paman, nang siap kalau Paman cutet deh, gelah ada lakar tugasan. Ning, ya, Ibu. Sedonene cening jangkep alaki rabi. Cening lakar karyanang Ibu puri anyar. Nggih. Oh, jani cening ngutus Ibu kemu ke apa adané alas Telaga Ngembeng. Nah, ditu cening ngrereh kayu ané madan-adan. Lalu pinaka sarana wewangunan apang ja. Puri Déwané mau tamelan madurga. Ya, cening tuh, jalan. Inggih, ya, ampun, nah. Ini tiang ada pengaji, ya. Pasti ke penitian nunas. Pidan cening nagih pipis sing taén bang Ibu. Paman Agung. Paman ngiring pianak gelah. Inggih, Bang Hyang, titiang ngiring pianak gelah. Paman Agung. Paman ngiring gelah. Kéwala, pipis kéngkén ia mané buané. Pianak sing rauh. Ngiring gelah ngentut pajalan. Inggih, yan kadi sapunika tel pawacanan Palungguh Ratu Lurus. Raja Dani. Iya, jadi ngiring Ibu. Kalau nggak siap. Tuh, cemak Ibu, Ibu dah cening nagih. Nggih. Cuma ibu jadi kéwala inget. Sambil jelas-jelas nak eluh né. Nggih, sampun semuanya. Tiang sugih ngiring ibu, nggih, nasi. Mati. Dia boyong waktu itu berbincang-bincang. Rumasa gagah nenten pemirah cai gemain. Dong dadi ati san beli. Alih tiang beli nganginang ngauhang beli malaib. Alih tiang beli nganginang ngauhang, ngauhang nganginang. Apa oleh beli tiang cicing berung? Ada jelék itu cicing berung, Ben. Pebangkang, jai pebangkang. Peminah cicing diadokan. Ajak ngalih gaé, cidong-cidong. Nah, nak makejang sujatinné suba ada dini di wewidangan uli menawa ratna nak ékan-ékan beli. Cara dot tekén buah biuné apang nyak mabuah enget, sakéwala gelanggang anggon beli punyan, punyan. Punyané sakit, bilih-bilih ia lakar mati. Tuah ja beli bakal maan abil-abilané. Nah, yén suba makéto. Nah, ngerti ja, Ci. Kautang. Nah, jani-jani tak kena dia. Oh, peminah ciné kéngkén luir cara congkokan, besida ban waké ngajut. Kadi jani lantas dot ci kemaranin waké jago. Rumasat i paksi kuda agung, makaper di langit belum. Ayo, wong muda, kangguan kai urang, marani kat di langit-langit, langit-langit paléné kablok ci bangka, ci bangka. Awak kukul kubu dalian ni. Liu ci jago di. Itu di kubu ni kawalan sadang berkoran. Yén waké lén, kukul banyak, bukan. Yang setata masuya. Biasa pasang dia tuh pedas. Deket misan milu masih. Nah, depannya pesen bang apa jua? Santukan sampun rauh mangkin niki bagian budal. Mendingi, kéngkén. Sudah padat, perkara banten, Bibi. Sampun jangkep banten titiang. Dupa, Tirta, Sasak, sané mangkin titiang kan nyasang tempe dumun. Nah, yén suba kéto, sasaten malu né punyan kayuné. Kéto gelah kamu undang malu. Di ngoyong malu. Undang, undang. Aduh. Aduh. Kaki ija. Eh, kaki ija, aduh. Woi. Kaki, tiang teka mai lakar padané madadauman. Bén saya lemeng nyen galungané, aduh. Kaki. Mapangat nyen kaki mabuan, wah. Nyuh, pang, yuh, pang ada angon tiang lawang. Lemo, pang ada angon lawang. Yuh, angon rako-rako, pakai nyen ada doang. Angon to nyen malu ada doang. Nah, ketoang dia, ngot, ngot, ngot. Ngot, ngot, ngot. Nah. Ayo. Ai. Ai. Nang udiang ilah. Banter sing ada. Mula jelema nyai. Nah, bebraga kan malu beja punya kayu nilai anak. Iya, Pak. Ini, Pak, masih raga. Kali kurang. Pang presiden buku ayu ya, ketik-ketikan. Mapan lu, pada nyaman di raga di paling. Intek-intekan nyaman di raga paling penting. Yén di raga ngaé banten, iya sing malu mano. Yén di raga lekad, iya masih menyemak sing malu apa ngaé perkara. Yén di raga mati buin pidan, iya masih lakar magendep sing malu negen paréwékané. Yén dadi ngelah berhubungan, intek-intekan sinah lakar. Jadi, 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 patut menilai cinta malu udah ngalah, apa ada jadi, nah. Amin. Minang-minang malu ada nang. Tumben. Adi tumben ada nak kéné teka dini ya. Tumben sama kok bojog lus langsung. Biasaan bojog mané-mané kan kok kedas kecok. Wah, lemah. Ya, campil. Maksud lo? Batis nih, batis. Batis nih. Yang mau menunjuk lengklon. Tapi dia kayak macam. Ya. Mara ketemu kok bani nyacat nak lu. Yén aku nak lu benangné ngelang apa? Ayo, ada kita juga cacat-cacat. Itu. Ci ané. Ah, situ. Nah, sang. Adung nak jeneng awak jeneng awak ingin bener maksud. Apa adung tu? Dan yang Eh! Ulah tanah! Yang cara cicing semprot bensin kolonnya. Sing ngelek-ngelek ngena aja yang mula jelema. Rayu, ah. Nyén ada nang rayu. Dah. Pas bahasa ni dari jelema gari cang tongos tenang. Maksudnya pun apa? Lain ngelah ngajian ini kene-kene. Hah? Hah? Orang nepuk nemu ane apa keraya apa kolon. mangkin bé bangkung ah. Lain yang kurus sih. Dia nggak polos. Polos ini. Ya, maksud, Bang. Masih barang patuh. Oh. Ngalih-ngalih to langkahé dulu mayat orang mati. Ada nggak mayatnya? Orang mati. Jangan mau. Eh, macam-macam mayat. Yang. Oh, oh. Wéh, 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 wéh. Ayo, banyak kok aja ada saya. Saya, saya. Kecuali. Kecuali apa? Nyonya aja saya. Ngoyong dah gisiang. Beresek. Itu ada beresek. Yang mula nasib lo, nyak-nyak aja mau kecaplok. Sing jadi boleh dong, sing. Mula ganteng nerima aja, nyak aja kata. Jadi mana mau gisian, kata sing ada bener. Aduh. Kawan ni lah ini. Ye. Kemudian punya lo bende-bende ya. Nak kenal apa kenal ya? Oh, ini semua, ini kenal, ini semua. Kemudian. Dia ngerasa yang suka kecunduk beli len bayu. Rasa demen, rasa rindu, adukan. Uyang balik. Yén sing sida ketemu. Muda kéné rasané, ngrasa tiang layah basangé. Nih, kok metakon ya, Nak? Busan kenapa metakon? Iya. Ya, walau sing banget. Ya, sing makenal. Kéngkén pitutur pekak, sekonén tawang patut mabasa pekak. Masuk pekak? Bener. Matian itu. Oh, di pekak beli basa gitu, basa. Apa kan di tiang? Raga Bali, dia pernah beli. Terus yang beli, mungkin lah, muncul raga basa, dia beli basa. Oh, iya. Ya, raga dari nang Bali, tedun ke Semarajan, sing bisa. Harus, harus naik, beli-beli. Kawan lo, makannya ke basa di pekak. Artinya, basa Silawat, Silawat, Hah? Basa Panggung. Ngapang Madura se. Madura se. Do lebihan sera. Nu ya. Do lebihan wisen. Nah, kunyit bengah. Yén anu ya aduh, nggak gedang udah. Ah, enak gue. Tidak kau kayak lawar nih. Yang aja udah, yang benar-benar gitu ya. Jero sama titiang. Nina wau nyaman-nyaman titiang deh. Hubung lawan sama. Nggih, ngeruduk. Ah, tiang adi sing ada nak ngeredu gengah. Tiang, Mas. mémé kedap nyilap kan langah-langah silap. Yén mémé buta ya gawat. Das mesti nu silap. Nanti manis. Yén bagetan tiang dadi mémé. Oyong banyak. Lah mula kéné lo galak-galak. Ya, adi nanda orangnya. Nah, bener-bener yang mau takon kira tuh. Geli gitu dia. Jadi yang beli semua. Yang sing mantap. Ida Dwagung Istri. Ida Dwagung Istri. Di Manik Banyu. Saking jagat. Sing tiangé dia Ratna Banyu. Itu ada tiangé itu nih jegég. Punika wantah hari. Nah, dia Windu Sari. Aduh, lucu, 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 lucu. Ah! Dan tiang mapesengan Ida Ayu Komang Cantika Dewi Waria Ningsih. Tiang pajeroan Ida Dwagung Istri. Itu pajeroan masih bensin. Tiang mapesengan Kecupang Cantik Jelita. Adi jegég, bada. Bada. Boleh lihat ini. Cara capung muncang. Nah, dua hati satu cinta bertemu di malam satu. Nah, asal ngepun bayang, jalan dulu bawa gitu. Asal ngengken. Kalau kene, sing adi bawa orang, bawa mana? Nah, ingat kan. Nak bawa sebagai mbok, sebagai ibu. Yén kéto pengangonan nemu lacur. Nemu sempit. Ini kata, kata, kata. Hah? Oh, nggih, itu sing ikhlas tuh. Berarti ada bayu nih. Pingin malih. Aduh, seneng kita. Ya, kok kan sing kéngkén. Biar mau demen sing kéngkén. Kan ayo kenen karuannya. Ya nanti kalau nyeledek kan mau ngentel peninggalan itu. Nyang kok. Nanti dia mau cenik kene, mau alit kene, mau ambil ke dia lagunya nang. Gak bisa banyakan, bisa lo. Jangan bungut matunya. Udah hancur gitu. Banyak unu. Ini mboknya aja tuh. Li, bangun, Li, bangun, Dadi, bangun, Li. Adi, Dadi, mi bayang membuka si genggen. Nah, bangun. Ci jadwal daang, bangun. Saya bangun, awal aja saput ci boleh, pasti bosing. Ya, kadang, Li. Titiang mawasta I Putu Windusara, Ratu. Windusara? Inggih. Eh, setan. Windusara. Adi Windusari. Windusari. Ada yang dia Windusari nih. Aduh. Kéngkénang kan ini. Nah, kéné beli nah. Yang nak liu ke nguduh bene. Dia ben apa ya, yang sedang nguduh mana nih? Ini wénten sané kirang punika. Liu kena nguduh. Mumpung dia beli dini. Tongosnya ada yang lu kejap nah. Yang, ada yang dia ngabengin liu yang nguduh. Tiang sing ida bangun, sampun tiang boleh. Ya, nak, sampun, sampun, luwung, orang bangun. Tiang itu seru, dia. Bangun. Kayaknya ada, ada, ada. Itu seru. Itu seru, ya, itu seru. Ini minum saru. Saru kok mana? Cara kaca sama susah. Bro. Kula sekesekan, oke, oke, kula yang jamin. Sing ati menika ketemu ini gitu, Bapak. Jebak. Apa banten nih? Apa banten nih? Udah malu. Tulung jak yang sing bani nyanan diambil nyawa hujan-hujan kéné. Ini ngoyong malu dini nak. Longos jak dé nyaman. Jak nyaman. Jak kéné jak mana jak main dé nyaman. Ya kalian mudah dong enak-enak enak. Dengar kejengit. Enak-enak nak. Eh, tak sing ilang. Woi, balik, balik. Udah kenyap. Tak sing ilang mancung kan. Batis yang enam tambah satu. Nyantengnya batis lima pecos. Borin tiang Palungguh Cokor I Déwa mriki nah. Ampun ngajeng batis bapak. Apa? Méja, kursi. Sing idang, intek yang sampol yang enggak. Mriki nah, mriki. Dini, dini, lagu dini. Dia lagu. Adi ini nyampol, Bor. Beli Putu, nang mai malu, Beli. Mai, Beli. Purun titiang lamun, Cokor I Déwa. Kemudian sing, Beli. Kadang gelah ané Beli lagi. Ratu Déwa Istri. Puniki wantah sangkaning titiang. Sampun kenalar kawantu sareng belin-belin titiang. Nando mémé kelawan pekak. Beli Putu, nang mai paek inggih gelah. Kemudian sing, Beli. Beli, pang tinggalin kok. Yén sing pelih dan gelah, ada telaga ditu, Beli. Waduh. Punika wantah wangunan titiang sampun kenalan belin-belin. Palungguh Cokor I Déwa. Beli, cang nglangunin pesan telagané to. Kait-kaitan bunga sarwa warna. Gelah jak demen pesan, Beli. Nyak Beli ngiring gelah, macecingak kemu, Beli. Biar sapunika banget. Nang tingalin di tengahing telaga, Beli. Ada angsa dadua. Yén biasané angsa, warnané putih-putih. Kemudiané bénséan warnané masalang kuning, Beli. Tiang sané masawang kuning punika. Minab sangkaning geninanipun wantah nilem punika ring muka. Mawastu dadi kecil. Beli, nang Beli cingak-cingak ento. Yén rasayang gelah, angsa tuuh nglawan imuané, Beli. Lanang sareng istri, punika angsa sané dikenawan punika wantah. Beli, mirib angsa ané masawang punika sing nglawan. Kénkén demen angsané putih to, Beli. Angsa ané putih to, sing ja lakar ngitungang tegeh éndék. Sing ja lakar ngitungang daki kelawaning sing kapadan, Beli. Yén sekali manah-manah, indayang cinta. Minab titiang punika angsa ring pangempon punika sami masawat. Taler tunggu sampun katuek keneh ipun angsa sami punika. Gelah kapertama nyingakin bunga ané mawarna punika. Rasa tan mawi gelah gagelahan beli. Mangdané prasida ajak gelah maketang ka umah beli. Dados Palungguh Cokor Déwa ngarsang sekar sané mawarna kuning. Nak beli ngayah gelah beli. Duaning titiang kawawa antuk jagat duwé sampun kebalas Déwa. Sampun ja kadi rasa ngambil sekar punika kadi rasa. Iwa permanan titiang. Puniki wantah sekar sinarsa. Kénkén gelah men beli. Beli nak ngayah kén gelah. Ngayah sampun. Yén bunga kadén biasané suka, yén beli. Lamun Napi titiang purun, malih bos wénten paudan tanaman, pasti titiang jagi tanaman. Pemuda sing beli, yén suba gelah ané ngadiké, sing ada nak bani beli. Yén asapuniki, titiang jagi ngabadang. Men ring dija gelah negak, Bli? Nah, dini gelah negak, Bli. Men dija gelah negak? Dini gelah negak, Bli. Samanyang sampunang saling arsa. Yan pun ngocok ring Déwa jagi lebat. Terus punika malih. Ditu gelah negak, Bli. Adi soléh. Adi soléh, ini adi nyublok, adi. Ini ya, cara gorila ini. Adi nyi, suruh, adi nyi, suruh. Duh, Agung Istri, dan kenapi? Tiang benan mandum. Eh, adi, harus saling ngomong, ya. Jangan jalur nak lolo kéné iki. Iya, udah mau keluar, nak. Titiang nénten ya, yén wénten sampun api, sampun api, nah. Oh, nah, nah. Pengruan dulu.